Alhamdulillah. Ka'dinto mandhâr moghâ abhung-sambhungnga bân barokana bulân Ramadhan. Masyaallah, sapora'an kaulâ bân ajunan la-bhâlâ, seppo, ka'-kaka', lè'-alè', kan-ponakan, poy-kompoy sadhâjâ sapora'an. Khusus tako' kaulâ pernah ngala' parasa'an ka kan-ponakan kabbhi. Èngghi jhughân tako' la-bhâlâ pernah ngala' parasa'an ka dhâng kaulâ, torè patang sapora'an mandhârân tabhârengnga bân panyaporana Allah. Kèng mon dhusa sè ka Allah sabâb Ramadhan, insyaallah lobâr, lobâr. Kor jhâ' matambâi polè. Ta' onèng molaè ribâ'ân 5 arè, ta' onèng jhâ' la tamba bhunten. Ta' onèng jhâ' alako anyar bhunten, ta' onèng. Kèng mon dhusa sè ribâ sè sabellunna sabâb Ramadhan, insyaallah lobâr. Insyaallah. Barokana bulân Ramadhan. Rasulullah pernah pidato lambâ'. Sya'ban terakhir, Sya'ban, arè Sya'ban terakhir, Rasulullah pidato. Pidatona èpakowa, "Ya ayyuhan nas, qad adhallakum syahrun azim wa syahrun mubarak, fihi lailatun khairun min alfi syahrin." Eh, manossa, sampèyan kabbhi samangkèn ènaongè bi' bulân-bulân sè agung, bi' bulân-bulân sè bânnya' kaberkadhânna. Apa-napa ca'èpon Rasulullah, "Fihi lailatun khairun min alfi syahrin." È bulân nèka samalem lebbi bhâghus, bâdâ sèttong malem, samalem nèka lebbi bhâghus bân 1000 bulân. Sè anyama Lailatul Qadar. Duwâ' apolong ka'dinto para la-bhâlâ. Bulân Ramadhanna khusus èparèngaghi ka ommat Muhammad bi' Ghustè Allah. Pas Lailatul Qadar èparèngaghi ka ommat Muhammad. Laènna ta' èparèngè Lailatul Qadar nèka, tarètan. Laènna ommat sè laèn ta' èparèngè bulân Ramadhan, ta' èparèngè Lailatul Qadar, khusus ka ommat Nabbhi Muhammad. Kan mèla ommat Nabbhi Muhammad, walaupun omorra pandâ', omorra 45, omorra 50 taon, omorra 60, bisa jhâpo' nilai amalla dâ' ka ommat sè omor 1000 taon. Apa-napa, tèkèlan amal ka'dinto bânnya' sè èparèngaghi sareng Allah dâ' ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coma ka'dinto ghulâ bân ajunan sè palèng pangastètè-ngastètè ka'dinto dhâbu sè ghellâ', "Mal'unun man qata'a rahimahu walau mata fi jawfil Ka'bah." Subhanallah. Èdukanè sareng Allah. Manabi kaulâ bân ajunan sokèr bân sabhâlâ'ân, sokèr bân satarètanan, sokèr bân satatangghâ'ân. Èdukanè, "Walau mata fi jawfil Ka'bah," sanajjân matèya neng è lem Ka'bah. Kan polè karo matè neng è lowar, apa ghi' matè è lem Ka'bah bhâi? Masyaallah. Dhing sampèyan kan cè' jhâuna bân Ka'bah. Sedangkan adaftar saos 11 taon samangkèn. Sè dâpa' ka Ka'bah. Makana ka'dinto jhâuwin, hindarin, jhâ' sampè' ker-sokerran, jhâ' sampè' so-mosowan dhâri masalah ponapa saos. Torè kaulâ bân ajunan abâli dâ' ka èpon, dâ' ka dhâbu-dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa? La, kalabân parlo kaulâ bân sampèyan enga' ka patè. Mon lako enga' ka patè, enga'. Subhanallah, engko' mon pas matè, parappa'na amoso èpakowa Allah. Engko' mon pas matè, parappa'na sokèr bân tatangghâ, sokèr bân la-bhâlâ, dâ' remma adukana Allah ka sèngko'. La, sabâb enga' ka'dinto, insyaallah kaulâ bân sampèyan bisa la-pola. Amin, Allahumma amin. Para la-bhâlâ, kan-ponakan, langkong-langkong ka'-kaka' sadhâjâ sè abdhina sanget amolja'aghi tor sanget hormadhi. Saka'dinto saos tor pamator, ta' nèng nya'-bânnya' ka'dinto. Ka'dinto mon bânnya' tako' bânnya' tasalèp, biyasana mon bânnya' tasalèp ka'dinto. Nyo'ona pangapora. Èngghi, mandhâr manfaata mangkèn saponè. Sapora la-bhâlâ karang, la-bhâlâ sadhâjâ dhâri pan-saponapan penjuru. Torè patang du'a, mandhâr moghâ sè bhâkal dâteng tamba semangat bân èno-bino. Subhanallah, luar biasa ka'dinto nikmat, luar biasa ternyata. Bânggana abâ'. Soalla ka'dinto mon coma nyambelli sapè. Mon coma nyambelli sapè, kobâtèr ta' apolong aghâ' panèka, tarètan, kaulâ. Kobâtèr. Padahal sabâb bâdâna silu ka'dinto, ta' osa nyambelli sapè ka'dinto. Alhamdulillah, sregep ka'dinto. Sè kompoy, sè pèyong, tapangghi bân emba, tapangghi bân majhâdhi', tapangghi bân sè pon-popon, kalabân panèka nèng paparèng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.